Èhina polana ta' ghântheng, èco-koco polana kolè' èncelleng. Tapè sèngko' pagghun ghi' nèser, maskè serrèng èlè-calè. Sèngko' ta' perna alabân, meskipun serrèng èla-salaè. Bânnè kèng pas ta' sakè'. Bânnè kèng pas ta' malo. Tapè, karana kadhârina èsto, akhèrra ta' parduli maskè serrèng èco-koco. Ghi' korang dâ' remma sèngko' ka bâ'ân. Sèngko' ta' perna èangghep, tapè pagghun ghi' sabbhâr. Sèngko' tao jâ' bâ'ân ta' bhuto, tapè sèngko' pagghun ghi' satèya adhânte' kabhâr. Sekejam inikah dunia percintaan bagi sèngko' sè andi' mowa pas-pasan? Mon lakaran fisik sè dhâddhi okoran, terus untuk apa hati diciptakan? Bukankah kebahagiaan tercipta dari hati yang tulus, bânnè orèng lakè' sè ghântheng bân bânnya' modus? Mon èkèr-pèkkèr, sèngko' cè' bhughângnga sara. Ros-terrosan abâng dâ' orèng sè ta' èkennèng arep cintana. Arapa sèngko' mè' ta' ghellem jherrâ, padahal li-bâliyân sèngko' èkanèyajâ? Mungkin karna terlalu bi-lebbiyân è dhâlem nyabâ arebbhân, akhèrra loppa jâ' tarèsna rèya coma èjhâlânè sèngko' kadhibi'ân. Harussa sèngko' sadar, ngaandi'â bâ'ân sèngko' ta' kèra kellar. Harussa sèngko' ambu sè nabâng, karna jelas sèngko' sobâ'ân ta' selevel.